Tere tulemast minu kööki. Mul on hea meel, et sa siin oled, sest ma hakkan sulle kohe näitama, kuidas teha valmis Eesti parim burrito. Ja miks Eesti? Sellepärast, et ma olen söönud üle maailma erinevates kohtades burritosid ja need on olnud väga head, aga Eestis on see parim burrito, mida ma kohe valmistama hakkan. Ja enne kui me alustame tegemisega, tule ma näitan sulle koostisosasid. Tule, julgesti. Nii, ja ma räägin natukene juurde ka. Burrito me keerame siis maisi tortilla sisse, sest see on traditsiooniline viis, kuidas seda tehakse Mehhikos. Võib ka nisu sisse või siis täistera tortilla sisse, see on sinu enda valik, mina soovitan maisi oma. Teiseks, me kasutame siis musta uba. Jällegi, millised mustad oad sa valid, see on sinu enda valik. Ja siin on meil siis liha, mina kasutan siis punast liha, aga kui sa tahad kasutada kana või isegi kala, see on täiesti okei, ja kui sa tahad liha välja jätta, siis see on ka tegelikult täiesti okei. Nii, me paneme sinna sisse purustatud tomatid, siis burrito peal käib kas avokaado või juust. Ma annan siinkohal valiku, kuna ma teen 2 tükki, siis ühe ma teen avokaadoga, ühe ma teen juustuga. Nii, meil on vaja ära praadida mais, mille asemel sa võid kasutada ka külmutatud maisi. Minul on siin maisi tõlvik, valge sibul ja natuke paprikat. Ja riis läheb ka burrito sisse, juhuks kui sa seda ei teadnud. Seda välja jätta ma ei soovita, sest see annab tegelikult päris palju juurde, aga ma panen seda natukene, mitte nagu kuskil toidukohtades, kus pannakse ülipalju seda. Ja viimaks kasutan ma siis sellist maitseainet, see on siis Santa Maria oa ja maisi taco, aga sellega tegelikult saab väga edukalt burrito valmis teha ja super kerge vaevaga. Ja liha, kui ma praen, siis panen ma natukene sinna soola ka. See on Himalaja sool. Nii et nüüd on kõik koostisosad üle käidud ja hakkame pihta. Kõigepealt esimese asjana, mida ma siis teen, on see, et ma tahan praadida, ma tahan teha selle burrito põhisegu valmis. Ja selleks on mul vaja siis ära praadida mais, sibul, paprika ja riis ning mustad oad ja purustatud tomat. Ja selle kõik ma maitsestan siis selle maitseainega, mida ma just nägin. Nii, nüüd mul on sobivat nuga vaja. Ja kõigepealt, kui sa võtad ka maisitõlviku, ma näitan sulle, kuidas selle hakkimine või siis valmistamine käib. Sa lõikad võimalikult lähedal sellele keskosale kõik need maisi terakesed siit ära. Kui sa kasutad külmutatud või purgimaisi, siis ilmselgelt seda sa tegema ei pea. Nii, need jäävadki siia niimoodi. Järgmiseks võtame siis valge sibula, sellest võtame näiteks mingi pool. Ja valge sibula puhul nüüd suuri tükke kindlasti ei taha jätta ja lõikame selle küllaltki väikseks. Ja siit, ja haki nii, et sul oleks turvaline, sa ei pea hakkima nii, nagu mina seda teen, sest ma olen seda asja väga-väga kaua harjutanud. Nii, selle paneme kõrvale ja paprika täpselt samamoodi, pigem väikesed tükid ja aitab see, kui sa võtad siit paprika, laotad laiali, lõikad kõigepealt siit ristipidi pikad ribad. Need ei pea täpselt ühe suurused need tükid jääma, ära selle pärast muretse. Ja nüüd siit jällegi noaga lasen sellised kiire liigutusega selle paprika siis väikesteks tükkideks. Nii. Ops. Nii, sellega sai tehtud. Nüüd järgmisena, mida ma siis teen, on see, tulevad siit. Panen tööle oma üüberägeda pliidi, millel siis kubu on siin keskel. Neffi poolt on see pliit, kes tahab endale sellist muretseda, väga soovitan, sest üleval see tüütu kubu pole minu teema. Kui ka sinu teema see pole, siis ilmselgelt võtta täpselt sama pliit endale ligi. Nii, ja kasutan siis oliivõli natukene praadimiseks. Kui sa tahad mõnda muud õli kasutada, siis see on ka täiesti okei. Laseme panni kohe küllaltki kuumaks, sellepärast et nendele asjadele, mida ma siis siin praadima hakkan, neile me tegelikult tahame anda sellise kerge krõmpsu ka sisse, mis siis omakorda rikastab kogu seda maitset, et me ei taha kindlasti neid tasasel tulel praadida ega ka päris ära kõrvetada. Nii. Ja pliit on mul kohe soe, võid need maisid, kui need on niimoodi ühes tükis jäävad, on ju, need võib kohe natukene väiksemaks teha siin niimoodi sõrmedega. Hakkida seda pole vaja, sest siis sa lõikad need maisiterakesed katki ja siis see läheb päris pudruseks kogu see värk. Nii et lihtsalt sõrmede vahel niimoodi ettevaatlikult natukene purustada, mitte lõigata. No nii, pann on kuum ja nüüd lähevad siis
paprika, sibul ja mais siia peale praadima. Nii, tule vaata, tahan sulle näidata midagi, näed, nüüd on tekkinud selline kerge pruunistus peale, maisi pealt on seda näha, sibula pealt on seda näha. Nüüd on õige aeg lisada purustatud tomat ja paneme paar supilusikatäit, 3 täpsemalt, ehk siis 3 supilusikatäit musta uba ka ja kuumuse nüüd võib väiksemaks võtta, sellepärast, et see pruunistus on meile antud, nüüd on vaja lihtsalt see kõik läbi kuumutada. Teeme kiire segamise. Kõik on niimoodi silma järgi, kui sa ise tahad midagi natukene rohkem või vähem panna, siis see on täiesti okei. Aga praegu sa näed, siin on mõnus selline värvide mäng käib. Ja nüüd viimase asjana paneme siis riisi ka sisse. Nii, nüüd. Ja nüüd siis lõpuks maitsestan, nagu ma ütlesin, poa ja maisi taco maitseainega, see on siis Santa Maria oma ja seda läheb siia nii palju umbes. Ehk siis umbes teelusika täis, kui sa tahad tugevamat maitset, siis paned natukene rohkem, mulle piisab sellest. Segame korralikult läbi, hops, maitseme. Väga hea. Nii, nüüd segu on meil valmis ja ma panen selle siia kaussi nii kauaks, et kui see väiksesse kaussi panna, see kuum segu, siis ei pea üldse muretsema. Siin ei juhtu sellega mitte midagi. Jääb ta ootama lihtsalt siis kõiki teisi toiminguid. Nii, järgmine asi. Teeme siis liha valmis. Ja mina kasutan siin tai liha, nagu sa näed, sest ma ei ole väga hakklihade fänn, kuna kui ma poest hakkliha olen ostnud, siis ma olen saanud sealt igasuguseid ebahuvitavaid asju, mida ma pole tahtnud saada. Ja soovitan sul ka tai liha kasutada ja võta siis täpselt see liha, mis sulle meeldib. Minul on siis punane liha ja mida ma teen selle lihaga on see, et ma lõikan väiksemateks tükkideks, et see saaks kiiresti valmis. Sest suure tüki praadimine lihtsalt võtab kauem aega. Nii. Ja jätangi sellised suuremad tükid, sest mulle meeldib tunda hamba all seda, mida ma söön. Ja nüüd siis, vaata, ma näitan sulle veel paar olulist asja. Kuna see liha, mida ma kasutan, on suht rasvavaba, siis ma panen siit natukene oliivõli, katsetame, kas on pann kuum. On, säriseb. Nüüd lihtsalt on vaja natukene lihatükiga või siis niisama panni liigutades see rasv siin laiali ajada ja siis paneme need lihatükid panni peale ja vahedega. Väga-väga oluline, et sa neid kokku ei paneks, sest siit see aur, mis tekib, võib hakata siis nii-öelda seda liha hoopis keetma praadimise asemel ja seda sa kindlasti ei taha ju. Nii, üks asi veel, natukene soola ka liha peale, õige pisut, et siis liha maitset natukene võimendada. Aga midagi muud pole vaja panna, sellepärast et burrito maitseaine meil on juba pandud ja see loob siis selle üldmaitse, aga liha maitset tahaks ka natuke tunda. Okei, nii, liha on nüüd valmis ja tõstan siis liha siit ära, las see liha natukene puhkab ka, kuuma panni pealt tuleb, siis esiteks seda ei saa kohe süüa ja teiseks lihale meeldib puhata peale. Nagu ka sinule, kui sa saunas oled käinud, ei taha ju kohe midagi teha, kui sa tuled kuumast saunast välja. Nii, võib-olla sa ei näinud, aga juba lendaski tortilla panni peale ja kuuma panni peal ettevaatlikult, mitte ettevaatlikult, vaid tegutsemises, vaid just nimelt ajaga, ehk siis ei taha
seda tortillat kindlasti ära kõrvetada ja näed, umbes 20 sekundit oli, teistpidi, natukene veel ja valmis, näe, tortilla, selline kergelt pruunistatud, on ju. Teise teeme ka. Kuuma panni peal kohe. Mõttes, sa saad isegi kella ei pea kasutama sellest, lihtsalt hakka lugema. Kui pann on tõeliselt kuum, siis võtab see kuskil 15–20 sekundit aega. Nii, olemas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ja ma arvan, et see on juba liiga palju ja mul oli õigus. Nii, põmm. Tortillad on valmis keeramiseks. Nii, ja nüüd siis hakkame seda burritot valmis keerama. Kõigepealt võtame siis selle burrito täidise. Paneme selle siia ilusti keskele. Natukene venti ka alla. Nii, paneme siis burrito täidise siia keskele. Ja nüüd ma ütlesin, et seda võib teha nii juustu kui ka avokaadoga, aga hetkeseisuga ma teen siis ühe valmis, iga inimene ise otsustab, kas ta paneb endale juustu sinna või avokaado. Ja ma panen juustu, sellepärast et ma pakun, et enamus inimestele on kättesaadavam ja ka tegelikult maitsvam juust, sest eestlane ei ole avokaadot väga omaks veel võtnud minule teadaolevalt. Ja nüüd järgmise asjana võtame siis lihatükid, panen siia 1, 2, 3, põmm. Ja siis siit keeran selle lihtsalt burritoks. Ja nüüd hästi oluline on see, et seda teha ettevaatlikult kõigepealt ühelt poolt ja siis teiselt poolt. Põmm. Ja burrito on valmis. Nii, paneme selle siia peale ja võib natukene alga hoida, et siis ta tõmbab ilusti kenasti kinni. Nii, ja see siin ongi Eesti maitsvam burrito. Kui sa arvad, et see nüüd maitsvam burrito, palju õnne. Mul on hea meel sulle. Aga teeme siis väikse maitsetesti ka. Ja tegelikult burritot võiks pigem kätega süüa, seega seda ma teengi. Selles videos sa nägid, kuidas teha väga lihtsa vaeva, väga lihtsate koostisosadega Eesti maitsvaim burrito, mida sa saad kodus nautida, kui sa selle ise valmis teed. Ilmselgelt see retsept läheb mul toitumiskavasse ka, kus sa saad seda täpselt samamoodi nautida. Nii et mõnusat burrito tegemist ja burrito söömist sulle. Näeme juba toitumiskavas. Tšau!